أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Салям алейкум, азиз достлар. Мы с вами прошли все правила, которые относятся к элифбе. Сейчас мы рассмотрим с вами 3 правила, которые необходимо знать, когда мы читаем уже определенные тексты на арабском языке. И после этого с вами изучим эзан, камет и те дуа, которые мы читаем во время намаза. Нужно отобразить несколько моментов. Первое, по правилам арабского языка, фонетики арабского языка, при произношении слов последняя огласовка не произносится. То есть последнюю огласовку мы проглатываем. Например, в слове «мингу» последнее «у» не будет читаться. При остановке мы читаем «мин» и все. Дальше ничего не произносим. Второе, в таком же случае в конце слова, где мы останавливаемся, если заканчивается это на тенвин фетху, и в конце идет элиф, в таком данном случае мы должны протянуть. Например, как в слове «эфуаджа». Мы читаем это сочетание как «эфуаджан», однако при остановке мы останавливаемся и тянем «эфуаджа». То есть в данном случае всегда читаем именно таким образом. И третье, что хотелось бы сказать, в арабском языке в конце слов очень часто встречается закрытое или женское «т», которое пишется вот таким образом отдельно или слитно с предыдущими словами. Вот таким образом. Например, как в слове «салятун», отображающем слово «намаз». Слово «салятун» в конце закрытое или женское «т». Однако, когда мы останавливаем чтение на этом месте, мы не читаем последнюю огласовку «тенвин», и вместе с этим последнюю женскую закрытую «т» мы читаем как «г», как букву «гаун». «Салях». Но когда продолжаем чтение, мы читаем полностью «салятун» и продолжаем чтение. И еще необходимо отметить, что при прочтении дуа, и особенно сур из Корана, необходимо знание таджвида. И теперь в свете тех правил, которые мы с вами раскрыли, давайте прочитаем с вами эзан, один из символов ислама. Призыв к молитве. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Эзан читается с минаретов, с возвышенного места для того, чтобы призвать верующих к намазу. Перед совершением обязательного фарз намаза читается икамет, слова которого повторяют слова эзана. Единственное, что есть словосочетание, которое обозначает намаз уже начался. Кад каматис саля. Давайте прочитаем слова икамета также. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. После прочтения эзана читается дуа после эзана, который является сунной пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Давайте прочитаем это дуа. Аллахумма рабба хазихи да'вати тамма вассалати алқаима آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. И еще раз. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. И иногда добавляется еще «Иннака ла тухлифуль ми'ад». Теперь давайте рассмотрим дуа и восхваление, которое мы читаем непосредственно во время намаза. Во время руку, поясного поклона, мы говорим следующий зикр. Субхана раббияль азим. Субхана раббияль азим. Во время того, когда мы выпрямляемся из положения поясного поклона, из положения руку, мы говорим следующее. Сами Аллаху лиман хамида. Сами Аллаху лиман хамида. Когда, выпрямившись, мы стоим перед тем, как пойти на саджде, после руку, стоя, мы говорим следующие слова. Раббана лакал хамд. Раббана лакал хамд. Во время земного поклона, во время саджде, мы 3 раза произносим следующий зикр. Субхана раббияль а'ля. Субхана раббияль а'ля. Когда мы завершаем намаз, мы даем приветствие направо и налево следующими словами. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. И после совершения намаза, после совершения фарза, мы говорим следующий зикр. Аллахумма антассаламу ва минкассаламу табаракта я зал джалали вал икрам. Аллахумма антассаламу ва минкассаламу табаракта я зал джалали вал икрам. Также во время намаза мы читаем определенные дуа, одним из которых является дуа Субханака, которая читается следующим образом. Субханака Аллахумма ва бихамдик ва табаракасмук ва та'аля джаддук ва ла илаха гайрук. И еще раз. Субханака Аллахумма ва бихамдик ва табаракасмук ва та'аля джаддук ва ла илаха гайрук. Следующая дуа, которую мы читаем уже сидя, после саджды, это дуа ат-тахияту, которая читается следующим образом.
Ат-тахийяту лиллахи вассалавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля عبادillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan абдуху ва расулух. И прочитаем еще раз. Ат-тахийяту лиллахи вассалавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Следующая дуа, которая читается непосредственно сразу за дуа ат-тахияту во время сидения в конце намаза или после саджды, это салаваты. Читаем их следующим образом. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Обратите внимание, когда мы говорим сочетание аля али, в первом случае мы говорим айн, во втором случае у нас элиф, то есть мы не сжимаем горло. Давайте прочитаем салаваты еще раз. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахима وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Сразу вслед за дуа салаватами Аллахумма салли барик мы читаем дуа Раббана, Раббана атина и Раббана гфирли во время намаза, что является сунной. Давайте прочитаем с вами также и это дуа. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасана وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. И прочитаем еще раз. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Эти дуа Раббана атина и Раббана гфирли одновременно являются аятами священного Корана. Когда мы совершаем намаз витр,
Во время третьего реката после дополнительного такбира мы читаем дуа кунут. Давайте с вами прочитаем это дуа. Аллахумма инна наста'инука ва настагфирука ва настахдик ва ну'мину бика ва натубу илейк ва натаваккалу алейк ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. Давайте прочитаем дуа кунут еще раз. Аллахумма инна наста'инука ва настагфирука ва настахдик. Обратите внимание, что в конце этого слова повторяет три последних слова. Первое и третье мы тянем, а второе не тянем. Аллахумма инна наста'инука ва настагфирука ва настахдик ва ну'мину бика ва натубу илейк ва натаваккалу алейк ва нуthни алейка аль-хайра куллаху нашкурука ва ла накфурук ва нахлa'у ва натруку ман яфджурук. Аллахумма ияка на'буду ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. И в конце нашего урока давайте рассмотрим последнее дуа, которое проходит в алифбе. Это дуа аманту, в которой заключена формула веры, во что верит каждый мусульманин. То есть мусульманин должен эти слова знать и в них верить. Итак, дуа аманту. Аллаху акбар. Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахири ва бил кадари хайрихи وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Прочитаем это дуа еще раз. Аллаху акбар. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. На этом мы завершаем наш урок. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатух.